Kenapa Bencong? Ya, nyampilia iya kok. Hah? Nyampilia. Nyambeli apa? Iya, Bisa. bisa. Apa mah? Tahu ya pun telepon tak bisa dari gila. Bencok taruh bapaan ban ya? Ya mah. Tadi mah dari gila tak Apa lek? dari di mah baik. Engko alakong kok. Telepon tak bisa. Kan oleman banyak Ya laguna. mata abel keluar. Mengko tanya bi HP ya, Cer. Bentar bentang HP nak. Tak bentang HP. Enggak. Engko burung terekam kon imam. Yo. Kan Terus? kon imam arwah abinya boleh lek. Siapa? Imam. Iya terus. Ya, Satya kan imam abinya dua lek. Nah terus. Boheng abinya dua gia. Terus. Ya engko arwah belah. Engko Terus? belah karya lah lek. Bentar berarti Cong. Abel apa pan? Yang kok terus bini lagi ya. Oh, Berma. Parahnya Terus nambah lek. nambah apa? Nambah bini. Sip. Engko ngebele karya lah. Terus. Nyot bermar ya? Tarikan tangan nah. bayar coba bu. Anak nangkok. Bayar. Ada. Encok bayar. Apa? Bay muncet abinya Pak Cak Cunyan Cung. Jadi mak cocok. Bah, iya kan? Kan Setuju. pas kadep. Marah lek. Ya, Kita kan musiman renga bini dua, engko bini lagi ya. Njak. muncet munji bini dua encok enjik dua. Apa? Bayar kuyu ngacin cok. Ya. Ayah mun bisa buka biaci oye ben. Mun Iya. tak bisa tau ye. Iya. Ya. Bismillah. Rahim. Bisa. Ye. Jangan. Bapaan mbak nah. Hah? Aben to bapaan. Iya. Njak pokoknya njak. Kok ngocak njak. Anyamang bang. Ban minta apa lagi lek? Kok tak minta apa-apa? Anyamang. Terus bini boleh Njak engko pokoknya set. njak. Tong bayi. Oleh Satya bentole kadima-dima benatole entar ka imam ka sapa nengenang bengko. Njak. Mon andi bini setong dumak korang duce terona nambe pole marapas beki engkau du sayang keng ce terona abini pole Seakan pokang nambe bini boleh seacem-macem mata epate saking mundaka bini boleh kuno asing kok tak anti lagi. maradu ale ker beker pole duka sempatan kakera dukale mon pas beki nambe bini pole eyo pa anna alpat bernapote. Abini dua riakan sunnah hukum agama ria tak arapa saking mun na bisa narema nang esoar ke apa jungan emak. Nyaman benar apa ring bini dua setelakar senang engkau tak butuh apa jangan emas Arya ate menikah lupa tapai. Iya laki namun lata beki kok tak maksa ase abini puli saking mun na ongku tak maki ya engkau pamit nyare ampungan boy.
pajungan emak. Aman manyaman beuna apenta reng bini dua jetlagar segar engko tak butuh apa jungan Arya ate menika lepat bae. Iyalah dina mun lata beki kota maksa ase abinia puli saking mun beuna ongku tak mati ya engko pamit nyari ampongan boy. Iyalah dina mun lata beki kota maksa ase abinia puli saking mun beuna ongku tak maki ya engko pamit nyari ampongan bayi.